Wayanda memela lo the poets, mina ngimbongi yomZulu ebhodla amaqiniso maqede bayizondeko ntanga. Inkinga nje yamablessa, saphila impilo saphika sakhohlwa nawo buthina thika mzimba, kodwa yini wavumela ukukhathala nje inyama isahlangene nomphefumulo, mphefumulo ivumela inyama ihlupheke kuze ngisawukhumbula nasensukwini zami zomzimba wesibili. Leli dokode belakho lethempeleni okwesikhashana. Inkinga nje amablessa, mawujabuliswa into zesikhashana ngiyakutshela uzokhala, izinyembezi zakho zizobe zehla kuhle kwemvula. Ngithi hayi wena omvula, qhubeka-ke ntombazane, uvula amathanga ukhohliswa amablessa, ngiyakutshela impilo isazokwenza, ngoba uzomitha, uzokushiya, uzosala, uzokhala, uzojaca nemali yethini uzobe engasakunika thina, uzobe uthi asini. Inkinga nje amablessa, kunabazali asebaba ne-stress abathumela iy'ngane zabo ema-res ngoba befuna zibe onesi, but it's worse ngoba sezadlala amablessa. Impilo iphila ukuyibhajetisela, uma ufuna ukuyiphasa ngamabachelor, nami ngiyakutshela, uma ufuna ukuyithola ngedegree noma idiploma, ubobloma bebeka ubunandini, ufunde uqonde ngempilo yokuqoma amablessa, ngoba ungenzanga njalo uyobe usulela uwedwa ehodini ewu 101. Uma uhamba ama-101, iy'nkinga zomhlaba ziyobe zibhekene nawe kuphela one on one. Inkinga nje amablessa, hayi bo, navumela ukudakwa amantshangantshanga. Nansi-ke intshumayelo wentsha, kulungile, ntshontshani nitshekule nitshabaze ngentshozi kantshangase nangentshumayelo nitsheliwe ngisho nikatshuza izaba nezeluleko ziyozwakala, ziyozuza ezingakaze zayiphila le mpilo kepha ziyozondwa. Sengiphetha-ke nje ngokuphathekayo, ungabi-ke yisela mani wena, ekusela ekusela wena mani, impilo le. Inkinga nje amablessa.